La figura del clásico, Arias. Muy bien, muy bien, muy bien, muy bien. ¿Viste ese hincha de Cerro al pasar? Sí. Aguante, Chiqui. Aguante, Chiqui. Aguante, Chiqui. Ese era un fanático de Chiqui por lo visto cuando... Por supuesto, en la mayor fiesta futbolera de nuestro país, Cerro Limpio, Olimpia Cerro, no puede faltar. De ninguna manera. Ñane irũ Milciades Aguilera rembiapo ko'ág̃a ñahendúta. Ñañetendemína mba'épa he'i ñandéve Vakapipopo kuehe Cerro ha Olimpia orãirõrõ hikuái Defensores del Chaco. Ñahendu Milciades. Jarekóma Vakapipopo ñembosarái joaju Fútbol Estadio Defensores del Chaco-pe, Olimpia ha Cerro Porteño. Kóa ko Superclásico ningo igustovéta hína pysevo'i ñehe'ỹgui. Ha peẽ sangirũnguéra pehecháta hína programa Platea Deportiva-pe. Ramoite ñane irũ Gustavo Con ojehekýi ha heta ombyasy pe ijeho. Ha'e ningo amyrỹima. Upéareve ojejapo peteĩ aravo'i kirirĩháme, un minuto de silencio. Gustavo Con rayhupápe. Rombyasy omano haguére ore ex compañero de trabajo del canal, Gustavo Con. Moĩ Koreju. De La Paloma. Departamento de Canindeyú. Canindeyú, exactamente. Mba'e hincha nde? ¿Ah? Mba'e hincha nde, mba'e la nde club? Cerro. No estoy nomás. 2-0. Dos goles Jonathan Favreau. La cuarta del año opereta hikuái-na. Moĩ Kopeju. Luque. Luque. Santaní. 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 Bueno, gracias a Dios el tiempo se ha dado. Y va la, la, ojo la venta, ha, yo puso B 5.000, yo puso 10.000. Ah, sea, ha, Olimpia al lado. Ha, ha, putata Olimpia al lado, vaya, bota. Ona Olimpia nde, ona. Tiene empate, bota. Vaya usted la partido, ¿no? Olimpia ganó. Olimpia 2-0. Más o Olimpia. Salgueiro. Más o Salgueiro. Va la portería. Iporã. ¿Te ganaste, Ico? Sí, de Salgueiro. ¿Oy? 2-0. 2-0. Aigo, moĩko pejúna. Ore roju Coronel Oviedo, amigo. Obetense. Obetense, obetense, Arocostería, con toda la familia Roju. Ojalá que todo sea una fiesta Costería, que no haya violencia y que sea una linda fiesta para todos y que gane el mejor. Ñaime Sonia-ndi, ha'e cada partido ou Cerro rapykuéri, ha ko'ág̃a jareko la Superclásico, Olimpia Cerro Porteño, mba'éichapa? Oĩ porã, ayuda a alentar che club-pe ha jaganáta. Mboýiko peganáta? Roganáta 1-0 hasy'arã, omoingéta Fabro. Ha ko Superclásico jareko peteĩ pareja, cerrista ha olimpista. Mba'éichapa, mboýiko osẽta la partido? Oganáta Cerro. Oganáta? Sí. Ndépa ere? Olimpia oganáta mokõi ha peteĩ. Moĩko, moĩko peju. Fernando La Mora. Pejohayhu peẽ? Sí, jaikuaa. Rehayhu chupe? Sí. Ha nde hayhu? Sí. Pero oganáramo Cerro, ha'e okéta okápe aja? No, sí, okéta okápe. Ojeréta. Ojeréta, ojeréta chupe? Ojeréta. No, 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 no. Ikatu peteĩ ñehetũ besito platea deportiva peguarã. Beso a beso, me enamoré de ti. Platea deportiva peguarã péina ñaime ambue otra pareja ndi, nde olimpista ha ha'e Cerro Porteño. Mba'éichapa? Iporã, iporã. Ganáta campeón de América pa 2-0. Ndépa ere, señora? 3-0 ganará Cerro Porteño. Ikatúiko peteĩ ñehetũ besito. Sí, sí. Platea deportiva peguarã. Sí. Beso a beso, me enamoré. Okontragolpea Cerro, Paniagua, okomina José Ortigosa-pe, kóa ombosyry la vaca pivopo Sergio Díaz-pe, ochuta omoinge, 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 oike, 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 oñoña, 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 ¡Gol! Cerro Porteño-pe g̃uarã. Pe mitã'i churi Sergio El Chico Díaz Ijahy'o soro peve osapukái umi cerrista. Tiburón Torres vy'apópe omaña yvágare ome'ẽ aguyje Ñandejárape. Miguel Paniagua omoheñói upe ñoña. Ortigoza ombohasa iñangirũ Sergio Chico Díaz-pe. Osẽ oachika hag̃uáicha Campestrini, pero ya tarde piánchoma. Paapy aravo'i jave, minuto 13 del primer tiempo. Cerro Porteño ogana ohóvo hína 1 a 0. Ko primer tiempo ikatupyryve El Ciclón ogana hína 1 a 0. Jahendumína mba'épa he'i umi cerrista ha olimpistakuéra. Che gustaiterei oha'ã porã Cerro Cerro g̃uarã oinflui'imi referee hína la resultado-gui. Ndéramo la Tiburón Torres, mávape remoingéta ko segundo tiempo? Bueno, ha el mismo equipo llega ha amoha'ãta chupe segundo tiempo-pe. Sí, roperde hína, pero ko segundo tiempo roñeha'ãta rorepunta roha'ã porã. Mba'éiko echa la partido? Iporãiterei ha iporãveha che ko'ág̃a ikatu jaju ñande gentekuéra maymáva ñande ñemuña rére ndive. Reju ajipi voi la cancha-pe? Eh, no, ndajuguasúi pero ko'ág̃a aju. Clásico jave? Clásico jave ko'ág̃a. Partido especial ko. Partido especial. Mba'éiko rehecha hína la nde equipo opo'ẽhína 1 a 0 ko'ag̃aite? Sí, jetu'uimi orendive pero rorekóinte tiempo. Platea-pe g̃uarã, mba'éichapa moĩko reju hína? Iturbe pueblo-gui roju amigo. Mombyry, eh? Sí, mombyry, pero vale la pena. Mba'éiko nde gusta hína la ojalá ja Cerro? Sí, por supuesto, ñagana, rogana hína, si es que iporãmba hína, yo ohuga porãitei hína. Pero Juan Caballero-gui reju, eh? Juan Caballero aju. Mba'éiko rehecha nde equipo hína? Mba'éiko don Platea Deportiva-pe g̃uarã opo'ẽhína Olimpia 1 a 0 ko'ag̃aite? No, pero ko'ág̃a teko la opo'ẽhína, upe rire roganátama hína. Tranquilo, ani ejapurati, Olimpia pichete voi. Ndéramo la técnico Chiqui Arce, mávape remoingéta ko segundo tiempo-rã oremantenéta la equipo? El zorro, no, el zorro oike kuña rekovia. Oike mantearã, ndaipóri porã otra cosa. Tiro de esquina Olimpia-pe g̃uarã. Ou la córner. Alonso oguenohẽ iñakãme. Claudio David Vargas orrecupera la pelota, og̃uahẽ la vaca pipopo William Mendieta-pe, ochuta de puntín, oñemboi la vaca pipopóre Cristian Ovelar, omoinge, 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 oike, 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 oñoña, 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 gol! Olimpia-pe g̃uarã, Cristian Ovelar, akóinte tapiaite omoingéva Cerro rehe. Ovy'aiterei umi Olimpiagua, ha pe jahechajey tanga mbeguépe en cámara lenta. William Mendieta de Puntín ohenonde'a Víctor Mareco-pe Ovelar ha ojatypeka oĩ hína upépe. Irundypa kõi aravo'i jave, 42 minutos del segundo tiempo, sobre la hora he'i relo ári oguapy va'ekue. Ombojoja oempata Cristian Ovelar. Por lastimosamente el arbitraje la ore perjudica todas las veces. Por eso Olimpia nikatúi osẽ adelante. Nde piko ore refere pene bombea hague? Ore bombea ha'ekuéra ojeity rei ha oipota cobrar penal. Eso un invento. Nde mba'e re? Un invento. Obombea piko refere Olimpia pe? No. Cerro ndohugái fútbol. Noroganái porque la ore técnico voi ocambia allá la jugador. Ojapuraitei allá. Ojesalva umi amargo. Mba'e moĩ pe mbeju? Buenos Aires. Mombyry eju, eh? Sí. Desastre fue, desastre. Día a día son ídolos capo. Seguí así viejo que vas a seguir grande. Platea Deportiva pe g̃uarã ñaime ñaína mbo'ehára profesor Roberto Tiburón Torres-ndi. No, hasy la ñagana hag̃ua la ndekatúi ove la entre 14 upe oĩ la cancha hasy ovecha. Mba'éiko pende bombea referéiko? No. Mba'e nde re mbo'ehára? No ore bombeái sino oimea mba'e mba'e la ojapóva porque no ore ndaregustái la okora haguéicha. Pesẽ empate Carlos Javier Acuña, eh? Ko superclásico, eh? Partidazo allá. Un partidazo. Hay que Jetu'u la partido, eh? Jetu'u, jetu'u, pero bueno, atopáta pues clausura. Nde heta reheka la gol nda'iséi ne? No, nda'iséi, nda'iséi. Ñamoinge la gol ovaleteía. Nembovy'a upéva? Sí, ñanembovy'a, pero ñande falta upéi la ñagana hag̃ua. Mba'e la ofalta kuéra ogana hag̃ua Cerro? Ndaikuaái, ofalta ñande heta cosa que mejorar, upéva ja practicáta de semana. Aguyje ndéve, gracias Chico Díaz. Dale, gracias a usted. Ko superclásico ningo igustove py sevo'i ñehe'ỹgui. osẽ ojoja peteĩteĩ uno a uno Olimpia ha Cerro Porteño. El Ciclón opyta jey yvate hu'ãme, único puntero oguereko mbohapypa porundy akytã, 39 puntos. Estadio Defensores del Chaco guive che ipytyvõ Tangaguenohẽpe Derlis Mereles, penemomarandu Milciades Aguilera, Platea Deportiva-pe g̃uarã. Gracias, querido Milciades Agüeye. Muy bien, espectacular el informe de Milciades Aguilera. Bueno, vamos a los demás goles que dejó esta jornada del fútbol paraguayo.